Tá gníomhaithe Misneach BÁC mbun gníomh díchóilínithe inniu chun Comharthaí Sráide Impiriúlacha agus Caipitleacha gan chlúdach agus cinn Gaeilge cur na náit. Breis agus 100 bliain in í bunú an stát, tharraingt an Impiriúlachas le sunrú go fáil I cuid dar loganamnacha. Tá almost tuachta go fáil de learúnid cúltas hasna nos Westminster agus de clanna Riga agus cuid gilí lehéidí Tudor, Mountjoy agus Windsor chráideanna agus carnóige na hard carach. Parliament agus clanna iad seo a thuí I mbun ná a thug 100 don scris a rinneach na Gael agus ar deanga agus ar an cultúr Gaelach. Is deacha ar thucaí boga chun cinn go síochálaíoch nar tharraingt symbolica an Imperialist mar seo le feiceáil inar deireadh agus thart an go fáil. In nuas ar sin tá fát an Caipitleacha á scrisin loganamnacha ársa de sunrús na hanamnacha gan céal a chuirte ar stát agus bluc ársa an nua. Seachas anamnacha bhfuil nascach acu lenar naidhreacht. Mullen fórbróirí anamnacha gan nascar bit leis an ceantar nó na loganamnacha Gaelacha agus gan saolaíocht ar bit ar nós Parklands, Falcons View agus the coast. Master go bhfuil luach ag buant le hanamnacha cosúla seo agus áitriamh á níos na margaíocht tithiíochta. Is léir go bhfuil ag teip ar cistí choirlacha anamnachán ag leibheith na cóirlaí chundé smacht a cuineáil ar an prósa seo. Mar sin is fiúine atá sé ard a tharraingt ar na lagachtaí seo. Tá ború faoi na halíne Gaeilge I láthair na thura agus léiríonn survey ní survey an tubair deathchola don Gaeilge I measc an phobal. Ach níl an stát ag gníomhú dá réir sin, bhí ag sin a déobh Comharthaí Sráide nó a taobh rudí níos pránaí ar nós líon na gainteoirí leithúla sa Gaeltacht nó ar gghearcéim sa córas I dtacais agus airneáil Gael scoileachta. Táimid ag déanamh at ainmniú ar a gcéarnóg seo, céarnóg muin seo mar céarnóg ihrí in almost a clán ihrín, an clán Gaelach deireadh a bhí ag trid in ai na Sassanach ar bhruach na Pália. Ba bhór a lámh a bhí ag muin seo I gcur I Greek Colínú na hÉireann dar nói, agus is aisteach an rud é go méú sé luaite inar deireadh go fóil. Ag an láthair seo Prince of Wales Terrace, tá muid ag éirí almós a háirt de Deireadh Donnaigh buil de fine éireann a bhairíoch ar gceannach na fulla ní ag 72 agus gannacht 70 bliain díos sríochtaige trí ardán McDonagh a bháisteach air. Ba é Prince na Breataine mar a bhí I bhfoil ar na paratroopers a bhairigh an fear óg seo agus 11 duine eile ar an lá fuilteach seo. Ba iad na Tudors a chur tús le na plandálacha in éireann, a scris, cultúr agus teanga na Gaeilge dar nói. Ar an banríon Eilish a hain, ba bhó a bhrú na policy seo sa 60 is. Ina náisiúd, churann muid léach na phoblachta, an femanach, ceard cumaní agus reibhlódaí an Cúntas Marcovich, a bhí cónaí uirthi sa ceantar seo, trá na reibhlóide 1930 go 53. Is iad Windsor clan Riga hasna, agus the stát nábsblach níl an sráide anam seo arúnach ar carbe, ba bhailinn almós a háirt do bhairtíí ní cáin, gníomhaí teanga, scríbhneoir agus óglach a shrid ar son saoirse na hÉireann agus don Gaeilge. Is é Westminster lárónna cúlachta na himpireachta dar nói. Tá an lárónna céin a fós a gimar cos ar bhulag ar chuid den tír seo ar na tíortha Celtacha eile agus ar lucht oibre hasna. Ba bhíonn linn an áit seo a annú in ag bhharra ní reachtagáin, ban éile seachtaíochta ó na séirsaí a bhhar san 80 is. Bhí na seachtaíochtaí a thug dúchláin d'impiriúcht na Breataine, lád ar an measc Gael na hÉireann agus na Halban trá. Tá man le cur an chártha seo in almost do líam agus úna iarachtóra. Bhí an dá chointeoir dúchais deirde I Mbaile Clia a bhfuil cúntas ag an orthú. Bas gleann na smáil iad atá I Mbaile Clia fethe cethar agus thug siad eolas ar loganamnacha sa geantar sin dán ó cháirí don sorvéocht ordináis san 90 is. Credan muid go bhfuil severas níos mó in anam dá lehéad a chur ar áit mar seo ná an anam gan brí captalach gan mhaith Parklands atá ann faoi láthair. An phríomhchúis leis na haspí seo ná easpa spéise an rialtais in fíor-phróiseas díchóilínithe. Cé gur athriú roinnt loganamnacha san 2 is beag cinn a athriú le déanaí. Tugadh muid súntasta na hathra a rinneadh le blianta beag an nús sa bhreatain bheag, áit ar athriú na Brecon Beacons go banó brachaniag
agus snódan go vidfa. Fátín muid rih anam na Parca Náisiúnta nua Gorca Ghine, Parc Náisiúnta na Mara. A cé go bhfuil brandse agus criste luganmacha an bhol chun cóla a thóir faoin na tuide cearta luganmacha an Ghaeilge. Tá sé thar ann an túsáta ó thuirt do luganmacha Gaeilge agus fá ré leis na lipéid Impiriúlacha agus Caipitleacha gan chéal. Bíag sé an híos faoin túa nu rádanna na Bailte agus na Cathracha. Ba chóir an stát aine díchóilínithe bhúnú chuige sin. Aine de thorthach gníomháin a gréilú na luganmacha bhela céimniúil, ach i dhéireach bharta díchóilínithe níos pránaí fiú tógáil lúnaíochtaí lán Ghaeilge. Ag obair as lábhan na rinne tíochta agus na húdarrás áitiúla, déiteach a lehéad déine díchóilínithe sí feiliúnacha de lúnaíochtaí lán Ghaeilge ahand agus na pobal a meic le cónaíontú a thuirt le chéile. Ach, mar is ódún, ní spéis leis an stát nniu chomhlínach atá ag banú ceanta Gaeltachta an mhaolú fás na Gaelscoileachta agus atá brás ásta le ceannasaíocht an bhéirle in ár díreadh bart a lehéad a chur a Griach.